Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báiyain, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók, arame rakók. Onora miya báiyain mete Allah céfa gorí douk, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yiántu Burmese leká loi zin hóbor uthiyé de hóra. Hás gorí añárar de asé Arkanor Maungdor uttoror hóbor. Headline or maze leké de, Maungdor uttore Mog bagi e party zin gáñthi ókkol asé, híinore de asé fishing mani ebbare sáf gorí tuli dibolla, sáf gorí felaibálla buliyóre military ókkole kucíc gorér. En hoiyóre headline or maze leké gaunzi maze. Ar bar hoóir báiyain de buzó fán, Maungdor uttore e party Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol zin asé, híinore de asé, fishing mani de asé, Rohingya zubanot hoité gele gutti obda tuli dibolla buliyóre de asé, military ókkole kucíc gorér, en hoiyóre leké. Nice tu leké de BNA Deding, Maungdor Augustor 19 tarík, aijja tarík eriya. Borma Bangladec címa loiyóre de asé Maungdor uttore. Arkan Army hoó de Yakhain de Mog bagi ókkolor de asé zin gáñthi ókkol asé, híinore de asé tuli dibolla, sáf gorí felaibálla buliyóre de asé military ókkole kucíc gorér de yián. Military hóborottú uçí aiccé de yián zoriya zana giyé, military hóborottú hoiyé en hoiyóre de asé leké. Yar baade Arkanor maze Maungdor uttore Borma de Bangladec címa loiyóre de asé, e party zin gáñthi ókkol asé, híinore de asé Augustor masor 15 taríkor din cúru gorí loti, ére de asé beca beci maramari ókkol óiye. Ar de asé e maramari ókkol ói baade loti de asé e aming yián de asé nelai diyé de, military torfóttu aming yián de asé nelai diyé buliyóre military uggwá zimmadar de asé TPU goríyóre hoiyé en hoór. Toi yar baade de asé goto macot eriya, goto macor maze de asé beca beci military ókkol moijjé, ar de asé dóri felaiyé, dóri felaiyé de endilla ókkol asé, híin tin ói baade loti de asé, amor ibá de asé, nelai diyé buliyóre, Nakaka 5 nombor Cedangor de asé uggwá bujiye, TPU gorí hoiyé en hoór. Te yar baade de asé, yar age zin maramari óil, híin de asé lamattú lamba gorí leké, ehón maramari óiye loti de asé military ókkole Mog bagi ókkolor zin gáñthi ókkol asé, Borma Bangladecor címar elaka loi, híinore tuli dibolla buli hába jans loi de asé endilla lorair saman ókkol beca beci añçar, asé háibar de asé saman ókkol beca beci añçar, hába jans loi, fanir jans loi, engori de asé hába, mani, fottí din de asé itar hába jans asé, gura fira gorér, ére saman ókkol foóñsar military torfóttu, military ókkolore de asé beca beci ainné, en hoiyóre de asé ére leké, yar baade de asé, yar age yó hodún hodún military ókkol ére asé, híin de asé ére sáf sáf gorí leké, añí dui lamba no zair, mor báiyain zara fori zano, onora fori sai fariba. Buzá zar de military ókkol de asé beca beci ére de asé, hátiyar ókkol ainné, aró military ókkol ainné, endilla temma ókkol ainné en hoór. Yar baade de asé Mog bagi ókkol zin asé, ítara yó de asé, yiántu Bangladec de Borma címar maze de asé, tara yó beca beci maramari goijjé, maramari gorér, kissú military de asé, gáñthi ókkol de asé, mari tara de asé tuli diyé, ar de asé, gáñthi ókkol furai di felaiyé, e party ókkole, ítara yó mani giya gorar maze asé, lucá ókkol gorar maze asé, en hoór diriye. Tóile yián de asé hás gorí Arkanor, añárar Arkanor uttoror hóbor. Hóbor de asé beci hoile beci hóraf mor báiyain. Mog bagi loi ar de Borma military loi zibá baijjé, ibár maze de asé tara tara morer din, añárattú kúci hóbor din maze añárattú perecani goríbar nái, matá gamabar nái. Ekkán sinta gora foredde, Rohingya maa boin baf báiyain ókkol zin Arkanor bútore táki giyói mozolum ókkol, mor báiyain komzur ókkol. Ítarare Allaye de asé hefazot gore fán, añára de asé Allar hañsé dua goijjum. Bazuk Mog bagi loi ar de asé, Mogor party loi ar de zalem military ókkol loi bazuk zine de asé mili zuli ore mocuwarar sáñte Rohingyare de asé genocide goijjé, híinor uore Allar asmani gozob, hás gozob tarár uore aiyóre foóñsiyé de yián ebbare sáf sáf gorí dehá zar mor báiyain. Fañs wokto nomazor maze añára dua goijjum de, iín bazi ore de asé, tara tara bazi, tobah de borbad ói zogói, añára Allar hañsé endilla dua goijjum, ar Rohingya ókkol zin asé ére, añárar masum ókkol, bura bura maa boin, baf báiyain ókkol, bura buri ókkol, iínore Allaye de asé hefazot gore fán, Allar hañsé dua goijjum mor báiyain. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.